Naseng anre gurutta, "Igsilu arba'a bi arba'i." Bissaiwi eppa sewa nasaba eppa sewa-sewa. Aga iyaro? Yang pertama, iyanaritu bissaiwi atimmu nasaba tau lao ri Puang. Iyaro atie Puang, padai lona iyewe camminna masijitta e. Narekko de nengka narisussu, de nengka naripel ri lalenna tadduangngessoe, bahkan natassiminggu majeppunna makkau, magana narekko tassiuleng majeppunna makkumpe iyaro renna camminna masijitta. Mappakkotoniro atie Puang, narekko de nengka naribissaiwi majeppunna malasai, uppanna-uppanna malasa iyaro atitta majeppunna macce manenni iyaro sininna watakkaleta malasa. Narimakkuannanaro nasengngi anre gurutta, bissaiwi atimmu nasaba tau lao ri Puangmu. Makkedai haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqillah haitsuma kunta." Pada itoki lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, tega-tegaki monro. Nulle kapang akkoki kantoro'ta, itoki lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Nulle kapang akkoki dare'ta, yarega akkoki pasa'e, itoki lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Iyaro yang pertama, Puang, bissaiwi atimmu nasaba tau lao ri Puangmu. Kemudian yang kedua, iyanaritu bissaiwi dosamu nasaba toba lao ri Puangmu. Nasaba memang, Puang, kita sebagai umat manusia biasa yang tak luput dari kesalahan dan kehilapan. Nulle kapang mellanna mataiwe mitana dosa, mettekenna lilae mettekenna tau dosa, jokkana ajewe jokkangenna tau dosa. Nasaba magai, pada hakikatnya kita sebagai manusia biasa yang tak luput dari kesalahan dan kehilapan. Iyami bawang, Puang, yang paling penting iyaro mellanna mataiwe mitana dosa. Nasaba magai, mega ritu makkunrai ri saliweng di luar sana, narekko jokkai de natutu auratna, otomatis weddingngi ritu nasolangi matatta. Muncul pakkutana makkeda, magi nengka nappakkuro? Jawabanna makkeda, tergantung pole ri idi tomatoawe. Makkeda, narekko engka anakta, Puang, makkunrai, tajagai madeceng iyaro anak makkunraitta. Nasaba mage, dengan menjaga anak perempuan, insya Allah engkaki ritu mancaji tau lise'na surgana Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian yang ketiga, iyanaritu bissaiwi lilamu nasaba sikkiri lao ri Puangmu. Iyaro lilae, Puang, mega tau madeceng gara-gara lilana. Mega to tau maja gara-gara lilana. Narimakkuannanaro narekko engka melo tapuada, tapikkiriki yolo. Nasaba magai, aja kammanni tappa mabbicaraki, na engka tau tersinggung, otomatis mapeddi atinna iyaro padatta rupa tau. Saya teringat satu pepatah yang mengatakan bahwa apabila pedang yang melukai tubuh seseorang, kita masih bisa mencari obatnya. Akan tetapi, apabila lidah yang melukai hati seseorang, entah ke mana kita mencari obatnya. Narimakkuannanaro tajaga lalo iyaro lilata, Puang. Kemudian yang terakhir yang perlu kita bersihkan, iyanaritu bissaiwi rupammu nasaba uwai mata. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وقال أيضا: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين، والحمد لله رب العالمين. Sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, teppajasi ripatarakka tanra assukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Fuang Allahu Ta'ala, nasaba engkanna mannessi nawarekki tubu majjappa makkotoparo teppe mattugengkeng ri lalenna atitta, natopadaki ritu engka hadir di tempat yang penuh berkah ini, tak lain dan tak bukan untuk melaksanakan suatu kewajiban kita, yaitu salat Jumat secara berjamaah. Mammuare'i engkai Fuang Allahu Ta'ala natarima madecengngi iyaro sininna pakkasiwiatta, baik pakkasiwiang wajib makkotoparo pakkasiwiang sunnah. Amin ya rabbal alamin. Makkotoparo pemeng, tenri allupa toi makkiring salawa enrengnge mappassalama sukku lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae mancaji obor sehingga idi rupa tauwe risseng pasilengengngi, risseng pallaisangngi tege anu makessingngi, tege anu majae. Nasaba engkangenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, kita bisa membedakan antara yang hak dengan yang batil. Sining umma selleng malebbi yang kewe hadir. Pada toha denre purae urampengekki. Makkedai Fuang Allahu Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi'e, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Narekko meloko bilang-bilangi iyaro pappenyamenna Fuang Allahu Ta'ala, majeppunna de' nariulle bilang. Lebih utama, Puang, iyaro pappenyamengnge menurut bahasa Arab makkebettuangngi nikmat. Nikmat makkebettuangngi pertambahan atau kelebihan. Seddie tau de'gaga modala'na gangkanna engka modala'na, pertambahan atau kelebihan. Seddie tau de'gaga bainena gangkanna engka bainena, pertambahan atau kelebihan, yarega nato makkeda pappenyameng pole ri Fuang Allahu Ta'ala. Dan inilah yang harus kita syukuri. Muncul pakkutana, Puang, makkeda, pekkogi carana risukkuruki iyaro pappenyamenna Fuang Allahu Ta'ala? Naseng anre gurutta engka tellu carana, Puang, narekko meloki sukkuruki iyaro pappenyamenna Fuang Allahu Ta'ala. Aga iyaro? Yang pertama, risukkurukiwi nasaba ati. Bettuanna ada makkeda risukkuruki nasaba ati, Iyaro ri lalenna watakkaleta nennia ri saliwenna watakkaleta pole akko manengmi ri Puang Allahu Ta'ala. Coba digare Puang ri ita iyaro pappenyameng yang kena warekki Puang Allahu Ta'ala ri lalenna watakkaleta. Pada-padanna, Allah Subhanahu wa Ta'ala engka ritu nawarekki mata barekkuammengngi riissengi ritu baca iyaro aya-aya'na Puang Allahu Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala nawarekki ritu lila barekkuammengngi weddingngi ritu ripasilengeng tege anu macenningngi nennia tege anu mapae nennia mapejje. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita telinga barekkuammengngi weddingngi ritu ripasilengeng tege elo dandu nennia tege baca Quran. Dan inilah yang harus kita syukuri. Kemudian, yang kedua, nasengnge anre gurutta, carana risukkuruki iyaro pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu dengan cara ripuadai nasaba kalima Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nulle kapang Puang puraki mattarima, iyaregga engka anu madeceng mangkaiki ripuadai nasaba Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kemudian yang terakhir, yang ketiga, carana risukkuruki pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu ripakkegunai iyaro sininna pappenyameng iya engkae nawarekki Puang Allahu Ta'ala. Makkedai Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi'e, "A'malu ala Dauda syukran." Pada ajjamako, e Adam, sebagai tanra sukkurukemmu lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Nulle kapang Puang lokaki ri kantoro'ta, lokaki ri pasae maddangkang, mabbalu dengan niat karena Allah, engkani tu mancaji tau ye sukkurukengngi pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala. Nulle kapang lokaki ri dare'ta, massubbeki, mabbingkukki, itu merupakan salah satu tanda kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining umma selleng malebbi yang kewe hadir. Kemudian, melo'e wala ada-ada pallise katobba ri lalenna iye kesempatangnge, iyanaritu ritujunna kebersihan lahir dan batin. Nasaba magai, mega ritu ri padatta umma selleng narekko meloni maccappu uleng Ramalang, napuadai mohon maaf lahir dan batin. Perlu pada ripahang makkeda, aga iyaro riasengnge appepaccing lahere nennia aga riaseng appepaccing batin. Nariasengnge appepaccing lahere iyanaritu seddiewe appepaccing iya weddingnge naita mata, yang bisa dilihat oleh mata. Pada-padanna Puang najisi'e, di antaranya daraewe, bakkewe, makkotoparo nanae. Jadi uppanna-uppanna engka ri salah seddinna majjeppe lao ri wajutta, majeppunna bernajis iyaro wajutta. Nulle kapang lokaki massempajang, de tu naessa sempajatta Puang. Iyaro riaseng kebersihan lahir. Na iya riasengnge kebersihan batin, iyanaritu seddiewe appepaccing iya de'e naita mata. Iyena masussa, Puang. Nasaba magai, idi'mi bawang missengngi. Nulle kapang Puang engka riita tau mabaru songko'na, mabaru wajunna, mabaru lipa'na, akan tetapi iyaro wassele naellingengnge iyanaritu pole ri wassele harangnge. Dan inilah yang dimaksud appepaccing batin yang harus kita bersihkan. Makkeda Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi'e surah Al-Baqarah ayat 222. "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Majeppunna Puang Allahu Ta'ala masero napojiwi tau simata mello toba'e nennia tau simata mappepaccingi. Pole akkoningngi aya'e, engka ritu Puang Allahu Ta'ala pagguruki makkeda uppanna-uppanna engkaki ritu marota lahere, lokkaki bissaiwi, lokkaki majjenne, iyarega lokkaki sessai iyaro wajutta. Makkotoparo, uppanna-uppanna Puang Allahu Ta'ala. Aja tosi ribalei, narekko engkaki ritu malasa lahere, lokaki melo toba lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba mage, de tu Puang natarima Puang Allahu Ta'ala iyaro sempajatta narekko marotai iyaro anu ripakewe. Sining umma selleng malebbi yang kewe hadir. Naseng anre gurutta, "Igsilu arba'a bi arba'in." Bissaiwi eppa sewa nasaba eppa sewa-sewa. Aga iyaro? Yang pertama, iyanaritu bissaiwi atimmu nasaba tau lao ri Puang. Iyaro atie Puang, padai lona iyewe camminna masijitta e. Narekko de nengka narisussu, de nengka naripel ri lalenna tadduangngessoe, bahkan natassiminggu majeppunna makkau, magana narekko tassiuleng majeppunna makkumpe iyaro renna camminna masijitta. Mappakkotoniro ati Puang, narekko de nengka naribissaiwi majeppunna malasai, uppanna-uppanna malasa iyaro atitta majeppunna macce manenni iyaro sininna watakkaleta malasa. Narimakkuannanaro nasengngi anre gurutta, bissaiwi atimmu nasaba tau lao ri Puangmu. Makkedai haddesenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqillah haitsuma kunta." Pada itoki lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, tega-tegaki monro. Nulle kapang akkoki kantoro'ta, itoki lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Nulle kapang akkoki dare'ta, yarega akkoki pasa'e, itoki lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Iyaro yang pertama, Puang, bissaiwi atimmu nasaba tau lao ri Puangmu. Kemudian yang kedua, iyanaritu bissaiwi dosamu nasaba toba lao ri Puangmu. Nasaba memang, Puang, kita sebagai umat manusia biasa yang tak luput dari kesalahan dan kehilapan. Nulle kapang mellanna mataiwe mitana dosa, mettekenna lilae mettekenna tau dosa, jokkana ajewe jokkakenna tau dosa. Nasaba magai, pada hakikatnya kita sebagai manusia biasa yang tak luput dari kesalahan dan kehilapan. Iyami bawang, Puang, yang paling penting iyaro mellanna mataiwe mitana dosa. Nasaba magai, mega ritu makkunrai ri saliweng di luar sana, narekko jokkai de natutu auratna, otomatis weddingngi ritu nasolangi matatta. Muncul pakkutana makkeda, magi nengka nappakkuro? Jawabanna makkeda, tergantung pole ri idi tomatoawe. Makkeda, narekko engka anakta Puang makkunrai, tajagai madeceng iyaro anak makkunraitta. Nasaba magai, dengan menjaga anak perempuan, insya Allah engkaki ritu mancaji tau lise'na surgana Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian yang ketiga, iyanaritu bissaiwi lilamu nasaba sikkiri lao ri Puang. Iyaro lilae Puang, mega tau madeceng gara-gara lilana. Mega to tau maja gara-gara lilana. Narimakkuannanaro narekko engka melo tapuada, tapikkiriki yolo. Nasaba magai, aja kammanni tappa mabbicaraki, na engka tau tersinggung, otomatis mapeddi atinna iyaro padatta rupa tau. Saya teringat satu pepatah yang mengatakan bahwa apabila pedang yang melukai tubuh seseorang, kita masih bisa mencari obatnya. Akan tetapi, apabila lidah yang melukai hati seseorang, entah ke mana kita mencari obatnya. Narimakkuannanaro tajaga lalo iyaro lilata, Puang. Kemudian yang terakhir yang perlu kita bersihkan, iyanaritu bissaiwi rupammu nasaba uwai mata. Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna surah At-Taubah, "Falyadhaku qalilan walyabku katsiran." Bettuanna makkeda, taro laloi pada napaceddeki ritu cawana nennia pada napamegai ritu terrinna ri lebo'na iyewe tanaewe. Bettuanna ada makkeda, engka laloki ritu tuo ri lebo'na iye makkeda Puang Allahu Ta'ala. Satu riwayat yang mengatakan bahwa matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala engka tau rilellung pole ri api narakana Puang Allahu Ta'ala. Lariki akkoto lokka iyaro apiewe. Nainappa engkana malaikat Jibril langsung mappigang iyaro apiewe, tappa pedde silalona iyaro apiewe. Heranni idi rupa tauwe. Makkeda malaika, "Eh, malaikat Jibril, we aga iyaro mappigang pole ri apiewe?" Mappubali malaikat Jibril, "Iyaro uwai engkae mupatette lebo'na tanaewe nasaba tau, nasaba toba lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala." Jadi, tapada pamegai ritu territta nasaba tau, nasaba toba lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, nasaba iyanaro matu mancaji pappeddenna apinna narakana Puang Allahu Ta'ala. Sebagai kesimpulan, Puang, engka tu eppa yang ke naseng anre gurutta parellu ribissai. Aga iyaro? Yang pertama, iyanaritu bissaiwi atimmu nasaba tau lao ri Puammu. Yang kedua, bissaiwi dosamu nasaba toba lao ri Puammu. Yang ketiga, bissaiwi lilamu nasaba addampe-rampe nennia sikkiri lao ri Puammu. Dan yang terakhir, bissaiwi rupammu nasaba uwai mata. Amin ya rabbal alamin. Nulle makkoniro kapang rampengekki, ada benarnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada salahnya dari saya sendiri selaku manusia biasa yang tak luput dari kesalahan dan kehilapan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim. Wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu